I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa chah ksoh ynru ngut ki nong Africa ha West Jaintia Hills District. Tæ ki yi ki kitæ ki bru, kammon pyrtuit ki, nei wan wan ki, wei yi krum ki cha Jaintia Hills. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat, tæ yow krum de yow pynslem, ton sdang i cha ki khubor. Heipor wa dang leh ki pulit ka West Jaintia Hills ya ka highway patrolling, da yoh ki wow ksoh ya ka wi ka kari tourist ha ka thaiñ Ummulong, West Jaintia Hills ha u sarok bah, kawa kit ya ynru ngut ki nong Africa kiwa na ki san tylli ki ri waphær waphær. Katæ ka kari kawa da yoh ki wow ksoh toh kawa em ya u number ML05T 3049. Wei itæ i jia toh iwa da jia ha katu ka 1 tarik yong uni u bnai wa ynñiaw, heipor 10:30 i miet. Katkam ka yutip wa da yoh, kitæ ki ynru ngut toh kiwa wan na Guwahati, yow lai yaleh bol cha East Jaintia Hills kawa pynman ki ha madan Mosiang Lamare. Wei na kitæ ki ynru ngut, le ngut toh kiwa ym em ya ki kot ki sla wa biang, ki kot ki sla wa emkam hei wow lai wow wan cha bar ri. Kamtæ ya kitæ ki le ngut kiwa ym em ya ki kot ki sla wa biang da kem noh ya ki, wei da pynngat ya ki hapoh ki kyndon aiñ. Katwa ya ki wi won ki le ngut kiwa em ya ki kot ki sla wa biang, da pyllait noh ya ki ynnin ka sngi. Ya ki le ngut kiwa ym em ya ki kot ki sla wa biang toh kiwa da tip pyrtuit kamni, wa nyngkong toh u Kehinde Idris Olayimka, u wa 26 snem i rta, u wa na ka ri Liberia. Wa ar won toh u Guila Wogui Victor, u wa 25 snem i rta, u wa na ka ri Guinea. Wa le won toh u Vidal Luis Chizano, u wa 25 snem i rta, u wa na ka ri Mozambique. Ya ki le ngut kiwa em ya ki kot ki sla wa biang toh kiwa da tip pyrtuit kamni, wa nyngkong toh u Moses Zuta, u wa 24 snem i rta, u wa na ka ri Ghana. Wa ar won toh u Enoch Wabena, u wa 29 snem i rta, u wa na ka ri Ghana hi. Katwa u wa le won toh u Olaleye Joseph Mayowa, u wa 26 snem i rta, u wa na ka ri Nigeria. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi, khublei chibun. Lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe wei ngat ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Khublei chibun.